Meist emma, ierlich jesajcht, nich werkjlich wieedich toom junt waut lieren, wan eena daut soo opp dee Wies naunkjikjt. Wiels ekj sie uk een Liera un ekj, waut ekj, een Schiela. Un ekj mucht eefach sajen daut, wan wie hia soo vondoag waut lieren, dan daut wie beid lieren, daut wie aula lieren. Un soo, ekj well junt eefach froagen, well wie ons ruhich moaken un well wie toop lieren, waut wie vondoag lieren dan. Wiels de Heilje Jeist, dee haft vondoag waut reed fa ons. Dee well ons waut lieren. Un hee es ons Liera. Hee well ons waut wiesen vondoag ut de Schreft, ut sien Wuat. Un soo, Arno, woo heet dee? Nich Arno. De Klusen, woo heet dee? Norberto Klusen, emma sajcht, daut jeft waut sea, sea Wichtjet en de Bibel. Dan jeft daut bloos waut Wichtjet en de Bibel. Dan jeft daut noch waut Interessauntet en de Bibel. Ekj weet nich gaunz jeneiw, woo dit wudd nenkomen, waut ekj nu well vetalen. Aus daut waut sea Wichtjet es, ooda bloos waut Wichtjet, ooda bloos waut Interessauntet. Un ekj bruck june Help, om daut jie mie daut kjennen sajen, waut daut wudd sennen. Soo, ekj woa daut mol sajen, dan sell jie sajen, woo daut wudd nenpaussen, en woone Rieej. En 1. Mose, Kapitel 5, doa sent eene Rieej Nomes oppjeschräwen. Daut woat ons emma sea scheen jeit opp äwaläsen, jo, aul de scheene Nomes. Daut es Noah, jehieed dän, dan jebuaren, dan storf dee, dan jebuar dee un aul daut. Daut jeit ons emma scheen. Doa hab wie ons Kopp doabie, jo. Soo, wan wie dise Nomes von 1. Mose Kapitel 5, wan wie dee äwasaten doonen vom Original, von Hebräisch, dan jeft daut mea ooda weinja aus dise Stroof. De Mensch foll, hee wia jefollen, un Gott schekjt een aundren, waut doa siene Harlichkjeit brinjen deed, om de Menschheit to veseenen. Daut es mea ooda weinja, wan eena de Wieed äwasaten deed, daut Stroof jeft daut. Soo, wan jie daut wellen, daut jie junt tus noseenen, de Nomes oppsieekjen, em Internet äwasaten, froagen, waut bediet dis Nom, waut jie 1. Mose Kapitel 5 derch sent, dan kjenn jie mol seenen, es daut nich krakjt dise, mea ooda weinja dis Stroof jeft. Soo, en aundre Wieed, mie hieet sikj daut soo, Gott haft aul von Aunfank aun, von de ieeschte Nomes, waut de Menschen hauden, haft Gott aul eene Bootschoft no ons jejäft, daut hee well een Erleesa schekjen. De gaunz ieeschte Nomes. Soo, nu well ekj junt froagen, woo pausst dit fa junt nenn? Sea wichtich, ooda bloos wichtich, ooda bloos interessaunt? Wichtich, okay. Fa wäm es daut sea wichtich? Daut sent fa wesse. Wiels Gott haft von Aunfank aun een Plon, ons to erleesen. Mie es daut uk sea wichtich. Soo, oba daut es, fa wesse woat daut veleicht interessaunt sennen, wiels dee jlikjen daut Wuat fa Wuat, dee jlikjen doa nich soo deep nenn to kjikjen. Un mie jeit daut oba emma scheen. Oba de Bootschoft von dee, dee haundelt sikj om, wuarom jeft daut soo väl Schlajchtet en dise Welt? Doa es eene Stroof, waut wie, jleew ekj, aul aula mol jehieet haben. Daut sajcht, wan Gott soo väl Leew haft, wuarom lat hee daut dan too, daut doa wudd soo väl Schlajchtet en dise Welt sennen? Daut es eene sea interessaunte Froag un daut es eene Froag, waut doa välmols jefroacht woat un waut meist nich jeit to auntwuaden. Un wie woaren en dise 15, 20 Minuten, woa wie, jleew ekj, ut de Bibel eene Auntwuat finjen fa dise Froag. Eene Jeschicht, waut ekj mol hieed, es, doa wia een Haulfschnieda un dan kjemt doa een Atheo, een soona, waut nich aun Gott jleeft, dee kjemt doa nenn un lat sikj de Hoa aufschnieden. Un äwa däm, jeweenlich, wan eena well, dan kaun eena emma fein met de Haulfschnieda spazieren. Un äwa däm dan spazieet dis Athäo doa met dän Haulfschnieda, un de Haulfschnieda, daut es een stoakj jleewenda Christ. Un daut es een Athäo, waut doa daut Haulfschnieden. Un dan äwa däm dan vetalt hee doa von Gott, to dän, waut de Haulfschnieden deit. Un met eemol dan es dee noch doa soo, na, oba sie doch mol stell, daut jeft kjeen Gott. Daut jeft kjeen Gott. Wiels wuarom wudd soo väl Schlajchtet aun de Welt sennen, wan daut een Gott jeft? Daut jeft kjeen Gott. Oh, dan weet hee nich gaunz jeneiw krakjt, waut hee sajen well. Nä, daut wia dee, waut sikj haulfschnieden leet, daut wia een Christ. Daut es aundasch wia dee Jeschicht. Un dan weet hee nich gaunz jeneiw krakjt, waut hee sajen well, dee, waut de haulfschnieden deit. Un dan sajcht hee, aus dee, waut sikj haulfschnieden lat, bloos stell, dan, aus hee foadich haft, betolt hee dän, un jeit dan Wajch nopp un jrabbelt un bät, waut kaun ekj doonen? Waut kaun ekj met dise Unjahoolunk doonen? Jana haft mie eefach daut wajchjenomen un haft mie dit väajeschmäten. Soo, woo kaun ekj dän nu auntwuaden? Met eemol dan jeit hee doa soo bie de Brigj, kjikj, un bät väastalen, doa soo unja de Brigj, un doa sent soone Menschen, waut doa nich väl Tookunft aun äa Läwen seenen. Un dan sitt doa een Maun, dee haft soone lange Hoa. Dee pakt am aun de Hoa un dee schlapt am aun Barbero nenn, ooda soo bie dän Haulfschnieda, un dan sajcht hee: "Weetst, waut ekj die sajen well? Daut jeft kjeen Haulfschnieda. Wan daut een Haulfschnieda jeft, dan wudd dee nich soone lange Hoa haben." Un dan es hee daut soo: "Nä, pa, ekj sie hia. Waut de Trubbel es, daut dee Menschen, dee komen nich no mie un loten sikj haulfschnieden. Du hast diene Auntwuat. Daut jeft een Gott. De Menschen, dee komen bloos nich no Gott." Soo, daut wia, dan wia daut gaunz dietlich, woo daut schaufen deed met dise Haulfschniedarie ooda met disen Gott. Soo, Numma eent, Gott, Adam jeef de Autoritäet no Luzifer. Weet jie, aus Gott de Menschen moaken deed, daut Poat, daut weet wie aula. Gott sach dän Mensch en dän Goaden un dan säd hee to dän: "Du woascht Dominio haben." Daut meent eefach, du woascht harschen äwa de gaunze Welt, äwa de gaunze Schepfunk, äwa jieda Tia. Kjeen Tia woat hecha sennen aus du, ooda kjeene aundre Schepfunk woat die beharschen. Oba du saust an aula beharschen kjennen. Un du hast de Autoritäet, om daut aula to beharschen. Un aules jehieet die, aules es die unjadon. Met dee Autoritäet sat Gott dän Menschen opp dise Welt. Un dan kjemt Soton, Luzifer, waut doa well hecha sennen aus Gott. Un daut, waut oba nich daut kaun, wiels Gott es eemol Gott. Dan kjemt dee, wiels Gott am haft vedaumt, dan kjemt dee no de Menschen, wiels Soton, Luzifer, dee well irjentwaut doonen, om siene Schepfunk to vedoawen. Waut Gott jemoakt haud, waut emma, daut well hee vedoawen. Doa es eene, wan wie de Bibel von Aunfank aun läsen, dan, dit es bloos eene Theorie, doa es een Poat, wua daut sajcht, daut de Welt, dee haud kjeene Form, nich? Weet jie nich, wan wie daut läsen dan, dän ieeschten Dach, dan haud de Welt kjeene Form. Daut Diestre, daut Dache, aules wia derchenaunda, daut wia aula derchjerieet. Eenje jleewen, daut Soton dee haft wult de Schepfunk derch daut vedoawen. Wiels Gott, wan dee waut moaken deed, dee moakt daut ordentlich. Un daut sajcht werkjlich enne Bibel, doa wia kjeene Ordnunk opp de Welt. Soo, daut es nich oppjeschräwen, oba daut kaun sennen, daut Soton aul haft wult siene Schepfunk vedoawen. Un haft daut, Gott deed daut wada trajchtstalen. Un dan jeit hee no de Menschen, wiels daut es noch dolla, daut es daut, waut Gott likjnen deed. Wiels daut, wie sent no Gott sien Äbenbilt jemoakt. Ekj well et nich behaupten, oba daut es toom äwa nodenkjen. Un dan well Soton aules, waut Gott haft, venichten. Un dee jeit no de Menschen. Un dan kjemt hee met Schmeichelwieed un prooft de Menschen omtoräden, wiels dee weet, daut de Mensch, dee haft de Autoritäet äwa aul Gott siene Schepfunk. Un derch daut well Soton de Autoritäet von dän wajchnämen, daut hee de Autoritäet haft, daut hee de Autoritäet kjricht. Un waut passieet? De Mensch, dee jeft en, un dee jeft Soton Werkjlichkjeit de Autoritäet, waut hee haud. Wiels dee horcht no Soton un dee jeft daut aula no am. Woo weet wie daut? Wiels daut sajcht en Lukas Kapitel 4, Varsch 6, sajcht daut, ekj hab dän ieeschten Varsch mol jekjikjt, Lukas 4, Varsch 6, daut es, wua Jesus vesocht woat. Un dan sajcht daut, de Soton, dee sajcht: "Dee woa ekj die aula jäwen." Daut rät von de Harlichkjeit un de Macht. "Dee woa ekj die aula met Macht un Harlichkjeit toop jäwen, wiels dee sent mie jejäft worden, un ekj kaun dee däm jäwen, wäm ekj well." Soo, Soton, dee haft aule Harlichkjeit un aule Rikjtieema un aule Macht, dee haft hee de Autoritäet äwa. Wiels waut, wiels wie Menschen, wie gaven daut no am. Derch de Sind, waut wie begonen deeden un nich mea no Gott horchen, oba no Soton horchen. Soo, wie seenen daut, daut Soton, dee nemt de Autoritäet von de Menschen wajch un hee haft dee nich. Daut jeft noch een Varsch irjentwua, daut sajcht daut, ekj weet nu nich krakjt, wua daut es, oba daut sajcht, daut de Harscha äwa dise Welt. Un daut meent daut Soton. Un dan froag wie ons, wuarom passieren Sachen, waut wie nich wellen en dise Welt, wiels de Auntwuat es, Soton, dee haft noch emma eene jewesse Autoritäet. De Autoritäet, waut wie dän erlauben, wie von dee, wie aus siene Kjoakj, wie aus siene Menschen, dee haft hee noch emma, doa kaun hee noch emma waut doonen, waut hee well. Oba Jesus, dee kjeem en dise Welt nenn un dee neem daut trigj. Dee jinkj Soton en siene Städ, opp sienen Stool, doa jinkj hee Soton un jewann dän. Fa mie es et emma kloa, soo lang aus Jesus hia opp dise Welt läwen deed, dan haft hee emma wada vesocht, Soton doot to moaken. Sorry. Soo lang aus Jesus hia opp dise Welt läwen deed, dan haft Soton emma wada vesocht, Jesus doot to moaken. Un dee haft daut oba nich jelangt. Wiels, wan wie seenen toom Biespel, krakjt hia soo aun de Vesieekjungen, doa well hee dän vom Torm raufschmieten. Un dan sajcht hee, wan du die bloos, jo, doa sajcht hee, daut sajcht enne Schreft, Gott sien Wuat, brukt dan noch wada, dan sajcht hee, doa sajcht daut, daut de Enjel, dee woaren die droagen un du woascht nich een Knoaken woat die jebroaken woaren. Soo, Soton, dee well en Werkjlichkjeit, dee brukt daut, waut äwa am jeprofezeit wia, un hee well am von dän Torm raufschmieten un doot moaken, wiels daut wia noch nich de Tiet doafäa. Wiels wua et von räden deit, daut de Knoaken nich wudden jebroaken woaren, es aum Kjriez. Wiels jeweenlich worden dee, waut aum Kjriez hungen, dee worden jeweenlich emma noch de Been jebroaken, om secha moaken, daut dee werkjlich jestorwen wieren. Oba Jesus, aus dee daut ieescht enworden, daut hee jestorwen wia, dan, aulsoo dee storf doa aum Kjriez, ea aus de aundre. De aundre beide worden noch de Been jebroaken, oba Jesus nich. Sien Kjarpa bleef komplett, dee bleef foadich, wiels daut wia äwa am jeprofezeit worden. Soo, Soton, dee well, en Werkjlichkjeit well hee Jesus sien Prozess ooda siene Sach oppspeeden, waut hee opp dise Welt haud. Un ver de Tiet doa wia, well hee am aul doot moaken. Un daut, woo Soton noch von Aunfank aun haft wult Jesus ombrinjen. Un dan toolatst, wua daut oba Werkjlichkjeit es, wua Jesus jlikj von Aunjesecht to Aunjesecht met Soton jewennen deed, es doa, wua hee es. Daut sajcht enne Bibel, daut hee jinkj, dee dree Doag, waut hee aum Doot wia, jinkj hee un fajcht met Soton daut derch, waut hee derch to fajchten haud. Wiels daut sajcht hia soo, en Openboarunk Kapitel 1, Varsch 18, kaust dän mol, like, een Varsch tweschen. Openboarunk Kapitel 1, Varsch 18 sajcht: "Ekj sie de Läwendja, ekj wia doot, oba kjikj, ekj läw opp emma un eewich un hab de Schlätels toom Doot, uk to daut Doodenrikj." Soo, waut meent daut? Jesus, dee jinkj rauf, Soton, dee haud de Schlätels vom Doot. Wiels dee haud de Menschen dän wajchjenomen. Ooda dee haud eefach de Schlätels vom Doot. Hee kunn dan doot moaken, wan hee well. Hee kunn dän enne Hal nenbrinjen, waut hee well. Oba Jesus, dee jinkj rauf un dee nemt Soton de Schlätels wajch. Un hee kjemt rut aus Jewenna, eefach aus Jewenna un sajcht: "Kjikj mol, hia hab ekj de Schlätels vom Doot. Kjeena mea woat doot moaken. Kjeena mea kaun enne Hal nennämen, wan jie nich entscheiden doonen." Soo daut es eefach, Jesus jewann dän Doot trigj. Un daut sajcht en 1. Johanes 3, Varsch 8, sajcht daut: Wäa en Sinden läft, es noch aum beesen Fient jebungen, wiels de beesa Fient haft von Aunfank aun jesindicht. Gott sien Sän es jekomen, dän beesen Fient siene Woakjen kaputt to moaken. Soo, daut es waut Jesus hia opp dise Welt kjeem doonen. Waut kjeem hee doonen? Hee kjeem rauf, Soton de Autoritäet wajchtonämen. Soton de Autoritäet wajchtonämen, waut hee opp dise Welt haud. Okay, wan Soton nu nich mea de Autoritäet haft, waut see wie dan aun dise Welt? Waut see wie en Potosí? Waut see wie en La Paz? Waut see wie äwa de gaunze Welt? Daut sitt noch emma soo, daut Soton haft noch emma de Autoritäet, jo? Wua jie aula met envestonen sent. Oba de Sach es, wie, Soton haft daut jewonnen, Jesus haft daut jewonnen, oba wie sent hia nu reed, om daut trigjtonämen. Wie sellen daut nu von Gott siene Henj wada nämen. Wie sellen daut eefach nämen un daut doonen haundlen, aus daut es. Gott haft ons nu wada de Autoritäet trigjjejäft. Jesus kjeem, om de Autoritäet wada trigjtonämen. Daut sajcht en Matäus Kapitel 28, Varsch 18 un 19. Sorry, ekj kaun mie hia nich konzentrieren, ekj kjrieech hia eene Tiet äwa je Phone. Sorry. Soo, daut sajcht en Matäus Kapitel 28, Varsch 18 un 19 sajcht daut soo. Un Jesus säd to an: "Mie es aule Jewault jejäft em Himmel uk opp de Ieed. Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen vom Voda, vom Sän un vom Heiljen Jeist." Jo, bat hia. Soo daut sajcht, Jesus es nu aule Macht jejäft. Opp de Ieed un em Himmel. Hee haft nu wada aule Macht. Un dan sajcht hee, doawäajen, got nu un lieet de Velkja, deept an, moakt an to Lieelinja. Schauft, oabeit, but aun ons Rikj, but aun daut Rikj Gottes. Wiels mie es nu de Macht jejäft un doawäajen jäw ekj nu junt de Macht. Got rut un oabeit em Rikj, em Rikj Gottes. Es daut eene Ea un een Väarajcht, em Rikj Gottes to oabeiden? Amen. Daut es eene Ea un een Väarajcht, wiels hee es de Kjennich un hee haft de Macht nu aul en siene Haunt. Un doawäajen sajcht hee, weet jie waut? Got nu rut un doot de Oabeit fa mie. Ekj saj fa junt, woo väl leichta wudd daut sennen, wan Gott bloos eemol säd to de 12 Millionen Enjel, waut hee haft, sajcht: "Got mol en de Welt, vespreet junt opp de gaunze Welt un sajcht mol aule Menschen, vetalt an mol daut Evangelium, sajcht mol, wäa ekj werkjlich sie." Eefach wudd daut sennen, nä? Dee wudden fuaz, aule Menschen wudden daut weeten, wäa Gott wia, un daut wudd fuaz bereed sennen. Oba weet jie waut, wuarom daut nich passieet? Wiels Gott, dee haft dan em Goaden, haft hee de Menschen daut aunvetrut. Hee säd to de Menschen: "Junt es de Welt jejäft, junt es dit aula unjadon." Soo, wan hee, ekj moak mol een Biespel, soo es dit. Ekj hab mol aun eene Empresa jeschauft, wua ekj de Unjawieet wort. Un dan säd ekj to mienen Wieet, dan säd ekj, waut bat dan de Unjawieet uk wia, de Wieet uk de Unjawieet wia hee, un dan wull hee mie doa lieren, dan daut ekj doa sull dan oabeiden. Un de Oabeida, wesse von dee wieren doa aul 10 Joa benn un ekj wia doa 3 Moonat benn. Un ekj wuag mie meist nich, to de Oabeida to sajen: "Doo mol dit soo, doo mol dit soo", un an trajcht to schekjen. Ekj wuag mie daut nich, wiels dee wudden mie nich horchen, dee wudden mie nich jleewen, dee wudden mie utlachen. Dan säd ekj: "Ekj doo daut bloos dan, wan du de Oabeida toop kjrieen deist un sajchst to de Oabeida: 'Dit es nu de niea Unjawieet. Waut dee sajcht, daut doo jie. Wiels ekj woa met dän räden un dee woat daut wiedajäwen, waut ekj met dän beräden doo.'" Soo, waut passieet hia? Mie woat de Autoritäet jejäft, om äwa de Oabeida handlen. Ver mie daut jejäft wort, haud ekj werkjlich kjeene Autoritäet. Un soo, wan mien Wieet dan nu, daut oajat mie grulich sea, wan hee daut deed, wan dee dan noch mol, wan ekj doa nich ran wia, wan ekj doa besied wia, wan dee selfst met de Oabeida säd, hey, doot dit soo, doot dit soo. Na, Abraham säd, ekj saul daut soo. Na, nu doot daut soo. Waut passieet? Hee haud mie de Autoritäet jejäft, un nu jinkj hee un deed hee daut aundasch. Gott es nich soo. Gott es nich soo, wan hee ons de Autoritäet jejäft haft äwa dise Welt, daut hee dan nu woat besied, daut woat soo doonen aus waut hee daut well. Hee woat daut emma derch ons doonen. Un daut es waut hee, daut es wuarom nich de 12 Millionen Enjel komen un daut Evangelium mott von prädjen opp dise Welt un foadich. Hee well daut derch mie un derch die doonen. Hee haft ons de Autoritäet jejäft doatoo. Hee woat ons dee nich wajchnämen. Hee haft ons dee wada trigjjejäft. Must wie, wie hauden dee wajchjejäft, vespält, no Soton jejäft, un hee kjemt trigj un nemt dee wajch un jeft ons dee wada. Soo, daut es wuarom daut soo es, aus daut es. Soo, waut well ekj sajen? Wie sent aunjestalt, om daut Evangelium aun sien Rikj hia opp dise Welt to buen. Wie woaren nich luren un wachten, bat doa woaren de Enjel komen, sikj selfst openboaren to de Menschen. Daut well hee derch ons, wiels ons es daut jejäft worden. Gott haft een Läwensplon jemodelt fa ons. Daut sajcht en Reema 6:13, wua wie doa mol hangonen. Lot de Sind kjeene Jeleida brucken, de Onjerajchtichkjeit to deenen. Jäft junt leewa Gott han, aus soone, dee vom Doot toom Läwen jekomen sent, un lot am june Jeleida brucken, de Jerajchtichkjeit to deenen. Soo, wie sellen nu ons aufwanen, opphieren, Soton to deenen. Onse Jeleida, dee sell wie daut biebrinjen, disziplinieren. Daut woat nich von zeowes bat zemorjes passieren. Oba wie motten onse Jeleida daut biebrinjen, fa de Jerajchtichkjeit to läwen. Wiels dee sent jewant, fa de Onjerajchtichkjeit to läwen. Soo, onse Oabeit es von Dach fa Dach, dee daut bietobrinjen. Soo, dit läfst du. Wie sellen onse Jeleida daut lieren. Daut woat nich von selfst passieren. Un jleew nich, daut wan jie nu Christ jeworden sent, daut jie dan nu aule Sinden jrod soo bloos met eemol hastich äwastonen kjennen. Daut es nich soo. Daut es, wie doonen onse Jeleida belieren, daut to doonen. Un dee motten ons jehorchen. Un wie lieren an daut Dach fa Dach, waut wie daut hia jekjräajen haben. Un daut sajcht en Judas 1 Varsch 9, daut es een Buak, waut nich soo väl jeläst woat. Un doa es een sea interessaunta Varsch bie, waut ekj well metdeelen. Daut sajcht, aus Michael, de gaunz huaga Enjel, sikj met dän beesen Fient äwa Moses sien Kjarpa street, woagd dee daut nich eemol een vedaumdet Uadeel jäajen am uttospräakjen. Hee säd bloos: "Mucht de Herr die strofen." Soo, waut well ekj sajen? Wie kjennen nich nu romgonen un sajen: "Soton, go hia wajch, Soton, go doa wajch." Un aus wan wie nu dee sent, waut daut aula hia jekjräajen haben. Wan wie doonen to Soton waut sajen, dan doo wie daut emma met sien Wuat. Wiels nich mol Michael auleen wuag sikj daut, Soton to vedaumen. Un wie motten doaraun denkjen, daut Soton, daut wia Michael sien Kolleega, ieescht emol. Dee wieren toop aun eene un deeselwje Rieej. Un Michael, daut es uk een Arkanjel, daut es een von de huage Enjel. Un hee wuag sikj nich to Soton dän to vedaumen. Hee säd bloos: "Mucht de Herr die strofen." Un soo, ekj well ons eefach Moot moaken, nich, wie kjennen nich nu eefach sajen, daut wie kjennen aules sajen, waut wie wellen. Wie kjennen aules doonen, waut wie wellen. Wie wellen nich Soton nu ieren, oba wie kjennen nich, wie haben nich de Autoritäet, om eefach ut onse ieejne Krauft am rutschekjen ooda am wajchschekjen ooda am vedaumen un waut emma. Daut doo wie emma met Gott sien Wuat. Ekj well bloos een kjlien bät sajen, wie motten oppaussen. Wiels waut passieet es, Aposteljeschicht 19, Varsch 13 un 16, bat 16 sajcht daut soo: Eenje Juden, dee romjinjen un beese Jeista utdreewen, proowden uk däm Harn Jesus sien Nomen äwa dee to brucken, dee doa beese Jeista hauden. Un säden: Wie beschwieren junt bie dän Nomen, dän Paulus prädicht. Soo, hee säd, dee hauden nich perseenlich, nich mol eene Beziehung met Jesus. Dee säden bloos dän Nomen, dän Paulus prädicht. Derch dän well wie daut doonen. Daut wieren de Huagenpriesta Skeva siene säwen Säns, dee daut deeden. De beese Jeist säd to an: Jesus kjan ekj nich, Jesus kjan ekj, un ekj weet, wäa Paulus es. Oba wäa sent jie? Un de Mensch, aun däm de beese Jeist wia, sprunk opp an un kjrieech an aula unja, soo daut see noaktich un bloodrich ut däm Hus sikj doavon brochten. Soo, wan wie wellen sien Rikj buen, dan mott wie voll sennen. Dan mott wie weeten, dan mott wie Ensecht haben, met waut wie haundlen doonen. Wie kjennen nich bloos nu eefach blinjes romgonen un sajen, waut wie wellen. Toom Biespel doa no La Paz foaren, ooda no Potosí foaren. Wie motten weeten, met waut wie haundlen doonen, met wäm wie haundlen doonen. Wäa es daut Ziel? Waut es daut Ziel? Waut passieet? Wie motten jeistlich derchjedocht sennen. Un wie motten oppjefelt sennen met dän Heiljen Jeist, om soone Sachen aus dit to doonen. Wundaboa. Ons Läwen es eejentlich von Gott utjemodelt. Soo, ekj mucht en Psalm 139, Varsch 14 un bat 18, een sea interessauntet Enj. Fa mie es daut een sea wichtja Kapitel, de gaunze Kapitel. Un wan irjentwäa noch mol een bät Trubbel haft met sien eejnen Selfstwieet ooda met weeten, wäa hee es, läs daut äwa. Wada un wada. Ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie. Diene Woakjen sent wundaboa, daut weet miene Seel sea goot. Miene Jestault wia fa die nich vestoaken, aus ekj em Jeheemen jemoakt wort, wua mie kjeen Uag seenen kunn. Diene Uagen sagen mie, ea ekj jebuaren wia, miene Doag, dee noch komen sullen, wieren aula en dien Buak jeschräwen, ea dee doa wieren. Woo wieetvoll, o Gott, sent uk mie diene Jedanken, un woo väl sent doa nich? Soo, onse Doag, dee sent aul oppjeschräwen. Un ekj well eefach doa een bät een Biespel nämen. Hia sent wesse Menschen, waut doa diseñar doonen. Ekj doo väl diseñar. Henrike deit väl diseñar. Un veleicht sent doa noch aundre. Oba de Sach es, wan ekj een diseño moaken doo, wan ekj een Model moaken doo, eene Maschien aufmolen doo, dan äwajäw ekj daut no aundre Menschen. Un ekj vetru un ekj hop doaropp, daut de Menschen daut woaren 100 Prozent krakjt soo nobuen, aus daut opp daut Model oppjeschräwen es. Wiels wan dee een Fäla moaken, dan es de gaunze Maschien, waut doa oajch utkomt. Un dan de Nonen kjrie ekj daut aula äwa, aus wan ekj dee gaunz oajch jemolt hab. Soo es daut, Gott haft onse Doag aul krakjt, opp eene aundre Sproak sajcht daut, ons Läwen wia aul jediseñart, ea wie jebuaren wieren. Un de Reina Valera sajcht daut, dee wia aul jediseñart, dee wia aul jemodelt. Soo, hee jeef ons dän diseño met, aus wie jebuaren worden. Soo, dee sent, daut es aula utjeplont, woo onse Doag sellen velenjren. Daut es aula en sien Buak oppjeschräwen, sajcht daut. Soo, onse Veauntwuatunk es nu krakjt no dän Plon no to läwen. Aundasch dan woat daut oajch utkomen. Un dan nu saj wie, ah, mie haft dit Läwen jetroffen. No, du hast eene oajchte Entscheidunk jenomen un doawäajen rant daut aula to Sied, doawäajen rant daut aula scheef. Soo, wie doonen ons entscheiden, no sien 100 Prozent no dän Plon no to läwen, aus waut hee fa ons reed haft. Un jieda eena von ons haft sienen eejnen Plon reed. Jieda eena von ons haft siene eejne Doag reed, woo dee saul läwen un woo dee to läwen es. Wie wellen vondoag, toom Schluss, well wie daut Owentmol nämen. Un jie denkjen nu veleicht aula krakjt soo, woo daut aula beschaufen es, un daut freit mie uk. Oba wie wellen daut Owentmol vondoag nämen. Un doatoo mucht ekj eefach een Psalm läsen, waut doa ons woat doatoo leiden, om daut Owentmol eefach met Gott toop to nämen un siene Jäajenwuat to nämen. Soo, woa wie oppstonen? Voda, ekj dank die, daut du goot best, daut du leeftolich best, daut du Jnod hast. Ekj dank die fa dän perfekten Plon, waut du jemoakt hast fa ons. Daut du ons Läwen aul hast utjeklendat un trajchtjeplont fa ons, fa jieda eenen von ons. Du kjanst onse Doag, du kjanst, du weetst, waut en jieda eena krakjt derchjeit. Un du weetst, waut en jieda eena krakjt nu noch schrieen deit. Du kjanst onse Hoaten. Wie doonen väle Mol bloos von buten naunkjikjen, dan hab wie uk aul jerecht, wäa de Mensch es ooda woo ons dän sitt. Oba du kjikjst em Hoat nenn. Un bie die es daut meist emma krakjt omjedreit. Wan wie een Mensch ieescht gaunz vedaumt haben, dan sitst du Hopninj aun dän Mensch. Un soo sitst du uk ons. Du kjanst onse Hoaten un du weetst, woo wie daut meenen. Du weetst, wäa wie sent. Un du weetst, no waut wie sträwen. Un du weetst, daut wie wellen. En ons ennaschtet Hoat well wie emma die daut Hechste haben. Un wie wellen nich Aufjettarie haben. Doa sellen kjeene Sachen opp dise Welt jrata sennen aus waut du best. Un ekj bäd die bloos, daut du ons must wiesen, woo daut to doonen. Daut wie muchten mea von die lieren. Daut wie muchten mea en diene Jäajenwuat sennen, Tiet vebrinjen met die toop. Daut du ons lieren kaust, daut du ons eefach Wieed jäwen kaust, waut ons woaren eefach leiden un eefach wiesen, woo to läwen. Must du uk dit Owentmol säajnen vondoag. Un wie denkjen vondoag eefach, woo du doa aum Kjriez henjen deetst. Dien Wuat sajcht daut, aus de Menschen daut hieeden, daut du aul doot wieescht, dan vewundaden see sikj, wiels jeweenlich dieed daut lenja, bat dee jestorwen wieren. Oba dee hauden vejäten, woo see die jeschloagen hauden ver daut. Un woo see die vespott hauden. Un daut du bat daut latste aules utheelst un lieden deetst. Un daut sajcht uk, daut kjeena haft dien Läwen jenomen, oba du hast daut eefach selfst hanjejäft. Soo, du kaust uk entscheiden, wanea daut de latste Odem wia, wiels du hast de Kontroll, du hast de Autoritäet äwa daut. Oba wie danken die, daut du hast die hia jeopfat. Un daut du hast ons wada veseent met dän Voda. Daut wie onse Sinden vejäft sent. Daut wie kjennen rein jewoschen woaren. Wie danken die doafäa, Voda. Wie muchten eefach dise Tiet nu aus eene Dankboakjeit, aus een Bewies, daut wie die jehieren, daut wie die ieren un daut wie met die toop aum Desch sitten wellen. Wie wellen dit Owentmol vondoag nämen aus een Bewies doafäa. Must du daut säajnen, must du dise Tiet wieda säajnen. Jie kjennen hia eefach soo von väaren hia eemol soo verbie gonen. Dan kjenn wie daut eefach ons daut nämen. Hia sent waut aunjestalt. Gaunz ruhich verbie gonen.